Adfail oedd yr hen Fwthyn ar dŷ Rosemary Pyw, ond bod y lle'n fach, mae'r gwaith sydd wedi'i wneud mwyn adnewyddu'r bwthyn yn enfawr. Tŷ bach ar y ffarm lle fi'n byw yw y Sowar. Sa'n gwybod pryd gath ei adeiladu nôl tua'r deunawfed ganrif fi'n credu, nôl beth maen nhw weid. Mae wedi bod yn wag nawr ys tua 65 o flynyddoedd. A roedd y bwthyn yn mynd yn wath o un blwyddyn i'r llall. A feddyliau sy'n diwedd, os nag o'n i'n mynd i wneud rhywbeth am byti fe, wel, bydde dim ar ôl. A fe halodd y byti 5 mlynedd, ond i ni wedi dod i ryw fan nawr, mae da ni dŷ bach teidigol, a chi'n gwybod, ni wedi trial cadw fe ar ei dŷ fas yn edrych yn debyg i beth oedd e, chymod. Y bwthyn gwreiddiol oedd lle mae'r ystafell fyw a'r 2 stafell wely, ac roedd yn gartref i deulu o 10 ar un cyfnod. Roedd beudy a thwlc mochyn yn sownd i 1 pen, a dyna lle mae'r gegin nawr, gyda gystyniad bach ar gyfer yr heilfan. Ben arall y bwthyn, roedd shed sinc yn dal glo, sydd nawr yn stafell en-suite. Bysa'r teulu o 10 ddim yn nabod y lle bellach ar wahân i un nodwedd sy'n adlais o'r gorffennol. Beth yma penderfyniad i roi gwellt ar ben y to wedyn dy? Wel, gwellt oedd na yn wreiddiol. Oedd dim un disputigol am byti beth o'n i'n mynd i roi gwellt o'n i moyn. Achos o'n i moyn i edrych yn rhywbeth bach wahanol, chymod, ynddo fe. Mae'n dŷ bach, siwt lle weid, tŷ bach cariadus, chymod, dŷ bach cosi, chymod, cartrefol, chymod, ynddo fe.